Мираба дослар, кефіңіз ерінде ме? Менің жекені оқында лаф етмеге вақыт келді. Бұ афтан асыл премьералар бар екен. Сізге де мерақлы ма? Ойле олса бізге қошылыңыз, чүнкі мен мерақлы фильмлерін азырладым. Башлаймыз? Бірінші премьера «Не время умирать» адлы бір фильм. Фильмнің баш қараманы Бонд енді рат-рат Ямайкада яшамаға башлады. Ама мачыралар оны мында да тапалыр. Сейір етіңіз. Бондның ескі досты апансыздан адада пейда ола. Ондан сон әр шейденіше. Демек, қырсызланған алимыны тапмақ қолай олмағанындан ғайры, да телу келе екен. Бонд бір ярамазының қапқанына туше. Шынды онея пачаха джеба? Балачықлар үчін парлақ мультфильм, мультф кино. Бұ енді оның 131-ші чықышы. Яны сюжетлер, яны мачыралар, қачырманыз. Мультф киноның яны чықышында Кеша орманы ташчықларнен сарып алмаға істей. Катя ве Эв исвечаға ел алалар. Мұшық ве копечіклер ісе қаранлықтан қорқмамақ огретірлер. Қачырманыз. Мұны бойлы мираклы фильмлер, дослар. Ясыз қайсыны сечтіңіз? Рубрикамызны қачырманыз. Ве кейфиетілі кино бақыныз.